Tidor enak e. Oi. Tidor dari tadi ini ni. Ada mimpi nomor seng? Berapa? Nomor toge. Ah, tarada, beta paleng manganto e. Ya, tidor dari tadi ini seng ada akang pung guna. Tidor ulang. Few moments later. Ana ini, dia lagi tidor batul, mudah-mudahan tidor mimpi nomor. Ampun. Ampun. Ampun, Tuhan e. Woi, se kenapa, woi? Woi, se kenapa? Dapa nomor, dapa nomor. Nomor berapa, nomor berapa? Nomor berapa? Hah? Wah, beta mimpi. Bagaimana? Beta mimpi beta di lautan api, baru ada suara bilang, "Jangan sesat, perbuatan judi adalah perbuatan dosa yang menyesatkan." Kan itu kanapa lai itu? Coba se lia itu, firman itu akang ada di Alkitab ayat berapa itu? Hah? Beta lia. Coba, se buka. Akang di Yakobus 1 ayat 16. Ayat 16? Oke, ada beta HP. 16 pica sabantar. Buta huruf. 16 pica, 16 pica, Tuhan rama satu kali se pica deng se pung nomor-nomor tu. Duit lagi, duit lagi, masalah.